Is siad Trixie agus Tony le Patricia Macón a bheith idir lámh ag ar léirmheastaí óga. Tá muide anseo sa siúpa leabhar ar ráid airchuid mlá clia agus bula muid lenar léirmheastaí ón srá Tiúibíní. Is mis cuiomh, is mis Ava, agus tá muid cúpla. Is mis a Fergal agus tá mé 7 mbliana d'aois. Is mis a Sian agus tá mé 7 mbliana d'aois. Mis amach dara tá mé 7 mbliana d'aois. So Argal, cin leabhar le tú? An madra mis déireach agus sin cat dána. So inisum, cid a tharlaíonn sa scéalte? Bhíonn Tony agus Trixie ag cógáil siúlóid ar mucar maidin, cluiseann Trixie madra agus bhíonn Trixie ag fécinn timpeall dó agus bhíonn sé faoi scach. Agus an sin teid sé go dtíobh madra agus an sin dúirt Tony an madra bocht. Tuair sé rasta den cinnic. Fuair siad amach gur leis an uachtarán agus den gohann Tony go dtí take an uachtarán agus bíonn siad a cans faoi agus sin an Zara. Agus inisum, cin a leabhar le tú? Léirmheas sin go dána. Cid a tharlaíonn sa scéalte? Bíonn sé gur timpeall agus sa sráid bhíonn madra ag ri freisin I ggéirigé thuairt a bháile agad í seomar na got. Anam an cat Cleopatra. Tá is go léamh. Aha. Agus bhí an ceolcar riseo agus bhí Cleopatra an agus dúirt si, "Oh, so be hour." Thahan an pictiúir seo is searlam an ceann seo sé an ceann searlam. Tá na túr beúnig an ceann dómh an ceann lia agus an ceann aráiste ggéirigh an brad an is sciaba. Tá ceann amháin ar brusca ceann eile tá siad gacáit ar timpeall ní féidir éilú. Bhí Trixie tí féidir ní fála ag fécinn tarthú. Cé léoch an leabhar seo meastú? Léach mo cóide é ceapú agus thahann sé lomsa duine ag an round capping agus léach duine ag an fásta. Mé bhóibh sin é cléothra sé lomsa. Ceapam an daoine timpeall 5 nó 6 lei siad an ceann seo ach bheith an amín daddy ag go lei dúid mar bheith siad ro óg. Sin aga é, réalta Tiúibíní, léirmheastaí óga na mísa seo.